Hola, bienvenidos a la segunda parte de mi video. Les platicaré de cómo se elabora la receta tradicional de la bugambilia. Voy a preparar un té de bugambilia para la tos. Los ingredientes son una jarra, un vaso con agua y 10 flores de bugambilia. Aquí tenemos las 10 flores de bugambilia y por último la miel. Luego le agregamos el agua a la jarra. Lo llevamos al fuego. Después le colocaremos las 10 flores de bugambilia. Lo dejamos hirviendo por 10 minutos. Y como podemos ver, aquí ya está empezando a hervir. Después de que ya hirvió los 10 minutos, lo retiramos. Después colocamos el colador en la taza. Lo vaciamos. Lo acabamos de vaciar, le vamos a colocar una cucharada de miel. Después lo movemos para que se disuelva la miel. Y así es como queda el té para la tos. Se bebe caliente 2 a 3 veces al día. Y espero que les haya gustado la receta. Comenten, compartan y denle un like.